ថាអ្នកកំពុងស្វែងរកប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងសាលារៀនដែលល្អឥតខ្ចោះមែនទេឥឡូវនេះបានមកដល់ហើយជាមួយនឹង A+ School Database គឺជាប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងដ៏ឆ្លាតវៃនិងមានភាពងាយស្រួលក្នុងការប្រើប្រាស់ A+ School Database Convenient and Self-Customized System គឺជាប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងសាលារៀនដ៏ឆ្លាតវៃចំណុច 4 ការប្រើប្រាស់តាមមុខងារផ្សេងៗរបស់កម្មវិធី ឧបមាថាយើងមានសិស្សថ្មីម្នាក់ចូលមករៀននៅសាលាយើងបាទ ដោយសាលាយើងនេះមានកម្មវិធីសិក្សាចំនួន 4 ខុសដូចបងប្អូនឃើញបាទ មាន Happy Compass បាទ មានតែ 3 ខុសទេ សុំទោស បាទ Beyond Level 1 បាទ Beyond Level 1 នេះយើងមាន 2 បន្ទប់ ដោយសារតែសិស្សចូលរៀនច្រើនពេក យើងមានបន្ទប់ R1 និងបន្ទប់ R2 R2 និង R3 បាទ ហើយ Beyond Level 2 នេះបន្ទប់ L2 បាទ អញ្ចឹងយើងមានកម្មវិធីសិក្សាយើងគឺមាន 4 ខុសហ្នឹង បាទ ហើយយើងឧបមាថាមានសិស្សថ្មីម្នាក់គាត់មកចូលរៀននៅសាលាយើង បងចុចចូលប៊ូតុងសិស្សថ្មីមក បាទ ហើយបងប្អូនចុចបន្ថែម បាទ បនចន្ទធីម បាទ ឧទាហរណ៍ បនចន្ទធីម ចឹងមក អសរឡាតាំង បាទ នេះគឺខ្ញុំធ្វើលំអិត មួយមួយ ឲ្យបងប្អូនមើលថ្មង បងប្អូនទៅបំពេញកន្លែងភេទនេះគឺយើងបំពេញតា ភេទប្រុសបំពេញអក្សរអឹមនិងភេទស្រីបំពេញអក្សរអេស បាទ ហើយថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើត ឧទាហរណ៍ថាថ្ងៃទី 30 បាទ បងប្អូនវ័យថ្ងៃ 30 មក ខែប្រមាណ បាទ ខែ 9 វ័យលេខ 9 មក ហើយថ្ងៃ ឆ្នាំ 99 1999 អញ្ចឹងបងប្អូនវ័យតើ 99 មកក៏បានដែរ បាទ កម្មវិធីយើងនឹង run automatic ឲ្យត្រូវទៅហ្មង បាទ ហើយម្ដាយ ម្ដាយយយចន្ទធាបាទ យយចន្ទធាបាទ ឪពុកនៅសាបនបាទ លេខទូរស័ព្ទបងប្អូនដាក់អីមក ស្រេចចិត្តទេ បាទ 088 79 97 បាទ អញ្ចឹងអាស័យដ្ឋានយើងដាក់តើព្រៃវែងមកក៏បានដែរ ឬក៏ដាក់ភូមិទៀតមក កញ្ជ្រៀច បាទព្រៃវែង អញ្ចឹងអាស័យដ្ឋានយើងសរសេរកាត់ក៏បានដែរបងប្អូនបាទ យើងបំពេញ ប្រវត្តិរូបសិស្សដូចតែខ្ញុំបំពេញនេះ ហើយកន្លែងនេះគឺយើងត្រូវ add រូបថត បាទ អញ្ចឹងបងប្អូនគ្រាន់តែចុចលើវា 2 ដងយកពាក្យថា add មក បាទ ហើយអញ្ចឹងបងប្អូនដាក់រមើលរូបថតសិស្សបាទ អញ្ចឹងយើងអត់មានរូបថតសោះទេ យើងបានអីដាក់ទៅ បាទ បាទ ឥឡូវបងប្អូននេះ ខ្ញុំសូមយករូបខ្ញុំមកដាក់សិន បាទ អូខេ បាទ នេះដាក់ពេលយើងដាក់មក គឺរូបថតវាចូលនៅក្នុងនេះហ្មង បាទ បាទ ខ្ញុំជួយ refresh វាមក នេះបងប្អូននេះ ID លេខ 20 នេះបងបនចន្ទធីមបាទនេះព័ត៌មានដែលយើងបានរក្សាទុកមិញនេះ អញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែចុចទៅលើប៊ូតុងវិក័យប័ត្រនេះមក បាទ អញ្ចឹងវានឹងនាំយើងមកកាន់ form វិក័យប័ត្រ ហើយនៅកន្លែងនេះគឺបងប្អូនត្រូវ ចុចកន្លែងពាក្យ today នេះដើម្បី សិតថ្ងៃចេញវិក័យប័ត្រ គឺថ្ងៃហ្នឹងតែម្ដង បាទ អញ្ចឹង បាទ នេះព័ត៌មាននេះគឺវាហៅមកអូតូម៉ាទិក បាទ ហើយយើងនៅចាំ កម្មវិធីសិក្សាសាលាយើងគឺមាន 3 ខុស បាទ ខុសទី 1 គឺ Happy Compass Beyond Level 1 Level 2 Level 3 តែបើយើងមានច្រើនវានឹងធ្លាក់លេខតាមហ្នឹងឲ្យយើងរើស បាទ អញ្ចឹងគឺងាយស្រួលមែនតើ បាទ គឺយើងសិតតម្លៃសិតអីហើយនៅក្នុងខុសហ្នឹងគឺយើងសិតប្រភេទសុំសញ្ញាបត្រប្រភេទកាតសិស្សហើយឯង បាទ អញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែសិលេចយកមួយណាមួយមកគឺវានឹងសិតទៅ បញ្ជូនសិស្សម្នាក់ដែលសិស្សបនចន្ទធីមនឹងទៅកាន់បន្ទប់នឹងអូតូម៉ាទិកហ្មងបាទនឹងគឺជាភាពងាយស្រួលមែនតើសម្រាប់បងប្អូនបាទគឺវារហ័សមែនតើបាទអញ្ចឹងយើងជ្រើសមួយណាតើឧទាហរណ៍ថា Happy Compass មកបាទអញ្ចឹងយើងចុច Happy Compass មកបាទអញ្ចឹងវាចាប់តម្លៃមកឲ្យបងប្អូននេះតម្លៃ $10 ក្នុងមួយខែបាទ អញ្ចឹង ថ្ងៃ សុពលភាព បាទ ថ្ងៃ ចាប់ផ្ដើម សុពលភាព នេះ គឺ បងប្អូន ដាក់ today មក ព្រោះ គាត់ ចូល រៀន ថ្ងៃ ហ្នឹង ដាក់ ថ្ងៃ ហ្នឹង ចូល ម្សិល មិញ ដាក់ ម្សិល មិញ ចូល ស្អែក ដាក់ ស្អែក បាទ
hay chấm nôn khai chẳng chấm nôn khai này cứ bong bong đã tại chấm nôn khai máu thằng ngày phốt sốp lốp phiệp miền này ta bờ quạt bong pi khai sốp lốp phiệp quạt từ mốc cứ học sập thằng ngày bà bong bay khai cài sập thằng ngày bong buôn khai chẳng quạt bong mạn khai chẳng đạm máu mà chăn am cả bán mà tây miên mà trôm miên cả bán này ở lâu ưu tôi ta quạt bong bay khai cho bà cái này ní bong bong xôm xôm xây chỉ lấy rap bà đang bay việc kiện niên chẳng nên bây giờ đã tập bay khai mất lại ní cứ viên đang chân ô tô một tết bà lại ngày possible tiếp nè bà bong bong gọi giờ mai ta đã lời viết và viên đang load màu ô tô một tết bà chân quạt này ngày chập đang possible tiếp cứ ngày nắng mỏng bà cứ ngày ti bộ mũi khai pi bà ngày ti bộ mũi khai pi năm pi pon mà pay mũi chân quạt bong bay khai possible tiếp quạt lang từ đó ngày ti ngày tì pram khai bẩm bay bà ngày tì pram khai bẩm bay sau tới cứ bay khai nó bẩm ổn bà xung tu khai pram ngày tì bẩm bay bà bay khai này chẳng ta bẩm ổn miền bắc châu từ lại chỉ phía rồi ở quạt đó ô tô quạt bong bay khai chẳng từ bắc châu đọc phía rồi chẳng này bà chẳng bẩm ổn vậy đọc phía rồi máu lại ní viên kiện ní rồi chúng luôn đọc phía rồi nâng ta viết mà màn lôi bà chẳng bông bông cực mọt mới ở 30% bởi đọc phía rối bởi cách chi bây lại chẳng dân còn đã đạm mai lưu nâng máu vì có đạm mai mặc rõi vĩnh của bà này viên nâng lụt bà bây là ô tô một tịch bà chẳng cứ miên phiếp nghi sưu mẹ tên bông bông bà hay bây dân sật ấy hai tam rụt nâng bông bông khờ nhớ dân còn đã chật bị xeo máu cứ ca cho chú mua rồi bó sơ thamay cứ trợ bàn bà bình chọc bà cứ vừa hỏi sạch bà chẳng chụp xeo máu cứ hỏi gì bông bà ổn bà hay lãnh print đi miền này thà print chân chưa vì cài bạc chẳng bông bà ổn ai print của bán mình print của bán này chụp lại nâng máu bà chẳng này bông bà ổn nâng khơi tiền vì cài bạc môi đó sọt sạp bà hay tiền vì cài bạc này cứ dừng ai lên background lên ai bán tiết bông bà ổn nâng lãnh setting á bà chẳng cứ dừng lên background dừng mình thay mà sau ấy nâng lưu chúng nói đài sạ này bàn chẳng cứ miền phiệp nghi sưu mẹn tên mà chẳng nông vì cài bạc này cứ miền đồng lại chi lôi đồ lá nâng lôi riêng bà chẳng bông phôn cứ nghi sưu hỏi miền cót chùm nam ID sơ chùm mô sơ chi visa ông lê chi sạc mai lê chù sạp ở sài than bà official receipt bà receipt note bà receipt note cứ lệ receipt date ngay khai chẳng vì cài bạc này nâng recipient nè trên vị cài bát nè na cứ admin bà lại nè trên vị cài bát này cứ dương ở ai cài bàn tế cứ user mui nè đại quạt lọc châu bà quạt lọc châu từ pra cam thì nô nơi pe đại quạt trên vị cài bát từ lối bà nâng chuột chmua user mui nô nơi non system này automatic bà cứ chấm nốt sòng khan maintain lại nấy bà bông bồn ai kiện nia rồi tha ta user mui nè pra từ ban no man hay dương miên chi report bà chăm thang ngay bàn dương ai print bà chăm thang ngay của bàn bà chăm sắp bà đà của bàn bà chăm khai của bàn bà chăm chăn năm của bàn đài bà chân cư dương ai sốt bàn tam chật bà cư dương sốt tam thang ngay khai tàm hóa bà chân thì tiết nhóm nâng chô đo chùm mạch nốt bà ở đây chùm mạch nít cư dương hai xa nhớ cư dương bàn cho chú mua sơ sơ đại chú mua bon chân thêm nít cư dương bàn cho chú mua hai xa nhớ bà chẳng bông bồn cho chú mua sơ thamay cứ tài bản năng ai tế chẳng dương khờ nhảy bình chí chú mua sơ dương xa môn nó cứ đọc răm nè nơi bê là dương cho chú mua sơ thamay hói cứ lãng đó đọc vào mùi nè bà chẳng cứ nghi sử dụng mệnh tên hay rõ là vầy vầy đại dương tới thơ đối chư cạp sơ sở nhạc ban sở sao tà răng vật miên tà răng chùm nát thân nạ ấy cứ hói ô tô mà tích bông bồn cứ nghi sử dụng bông bồn thơ tập bản năng cứ hai mà sai tầm mong bản chân hai bản kia bản bản dương đặt mua tha convenient and sell customized system bà chân cứ miên phiệp nghi sử dụng mệnh tên bà lời bông bông châu tầm mơ bà dương rô mơ mua bọn chân thêm bà ni ai đi lên một phây ni nơi lơ kê bà bọn chân thêm ai đi lên một phây bà dương chăm tam đàn mơ tầng ốc nìa bà miên tầng dụ tiết bà dụ một phây bì chân ám bà ni dùng phải bị chân năm nơi sau cái chuyện lấy từ xa bà hãy bông bồn ai print card sao ở quạt bàn kìm bà này card sao bà chẳng cứ miên phiệp nghi sử dụng mệnh tên hãy style background này bông bồn
bà lấy bông bồn mới nè lấy dương trong đăng thà happy cầm pha đài bon chân thím có riêng nơi happy cầm pha này chẳng happy cầm pha này miên sao mà nè bà miên phổ buồn nè nè bà chẳng dương ai print mà đong mà bắt tụp món bà nè bà nè bông bồn mới nè lật tì muôi lật tì pi lật tì bảy bà chẳng mà bắt tụp nâng cứ hay nghĩ sâu sầm rạp bông bồn mệt tén bà lấy dương mưa bắt tụp sen tiệt bà miên bon chân thím đó ăn miên tế bà bắt tụp nè bà cái này beyond level muôi bắt tụp op à bà ở miền tây miền tàu mà nè tế miền tàu pram nè tế thấy dương ai print mà đong tàu pram nè các bạn bà cái nhé bông bông này nít nặng tiếp cứ cắt sẽ khóc nè bà hai đôi bàn khóc nè mảnh dương cho happy cầm phớt một cắt sẽ bài lệ nè sẽ thông bà nè cái nhé bông bông bà tập bây giờ đâu mau beyond level pí bà cắt sẽ bài chỉ tới chín trái vịnh bà cứ miền cái lạnh đầu bà cứ bất chỉ lôi men tên mà perfect mong và dương ai print mà đông mua nè các bạn này nếu dương ai print ta mà nè tế và chẳng lại ni hỏi cứ đây đây nhông prap bông pol thao viên nghi sru và hỏi là hạt toàn chất mỏ và này và bông pol bất chỉ mình kho bông non tế chỉ mùi nâng cam chi mùi ní và này đâu lại ní và lại cam thì thật ra ní bông pol và dương khơi nhảy và ní happy compare và happy compare này và một cà sờ và ní beyond level 1 bà chẳng bông bông ai mà beyond level 2 dương ai đâu ở lấy nhóm đâu happy cũng phá mấy cắt xa về bài lạc nạn trẻ là nhóm bà gọi mơ ní anh ấy tùm rung ghế hay dương mình chụp tùm rung màu nâng nâng màu chán bà tùm rung background bông bông của ai phơ background luôn anh ban download bị internet vô mặt đạc của ban bà hay ở tôi ra nhóm trong đâu tùm rung nâng chênh happy cũng phá mấy nhẹ bà nhóm lúc background này chào bà nhóm add background thơ mây bà bông bông bà hãy biết rõ nếu bây giờ dừng add ní bà cứ vậy tới dừng add tầm mũi cứ không mà tụm nâng cứ bàn cắt sơ bài lẹ cái nạn nâng từng ọt bà mình add mà đồng mũi nè bông phôn bà add tầm mà mũi bàn mà tụm mòn bà dân dương châu từ add máu bà này tụm rung cắt sơ bông phôn bà tụm rung cắt sơ ní cứ dương miên tráo mên tên bà dạ lươn bê bông phôn bà giá nhóm ọt pra mạng tế nhóm pra mạng phết nơi chuộc công chuter mà là nhóm đã rút ní sật ní cho bà này ní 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 cắt sơ bà nhóm đã rút ní sật ní nè hay nhóm upload cho bà bông phôn bà happy công phở bông phôn cho mới nè ok nè rút ní sật nâng mấy nhóm bạc mơ ôi viết thông mọi bông phôn mơ từng ọc nè bà nè ok bà khuyên tế bông phôn bà à lấy dương tờ mơ cắt sơ bật tốt happy còn phở bà ở lấy dương mơ cắt sơ mạch vinh ở lấy trên mơ hói nè happy còn phở dương ai sort viết tầm món bà này do ta happy còn phở này tầng ngon bà này lấy bông phôn mơ bà khơi tí bà mua bông chân thêm mảnh bà cắt sơ đâu tới chỉ lạc nạp bạp này vinh hay chẳng cứ bông phôn cứ ai đâu bán group sản phẩm bà lươn mẹn tên bà lấy chùm này ai ní bà lấy chùm này beyond cứ cắt sơ này tận này thì bà ấy chẳng lại những cứ miên phim nghi sưu mèn bà hay lại ní đá bà lại ní xung nhà bát cứ đôi khi nhanh chăng bà lấy dương mơ lại nhà bát màn tích dương châu màn hình thích mà bà lấy bông phôn mơ happy công phá ní bà dương chân nhà bát máu bà lại ní nhà bát bôn chân thêm mà nhá bà chẳng nhà bạn ấy cứ dương print trên mà đông mà tốt bà dương ai print mà đông mà tốt dương ai export từ chia PDF bà ai nè bà đấy đời xa đấy bôn dần thêm mà anh mua này tiền chẳng cứ mà tốt nâng đại quạt riêng happy còn phần đấy cứ nhà bạn cứ trên màu tầng bà hay nhà bạn ấy dương ai chờ sinh nhật tâm này vô bà bây dương sinh nhật tâm vô dương còn là cho print máu bà lại nick cứ print support bà tầm dự tế bằng tay bởi bông bông trong đo cả xuống bông bông được thạch lư include multiple signature này mà bà chẳng bông bông nâng khơi bà đi tiết bàn khơi nâng tiền tì này bà cho làm đo cả xuống xong tôi bà đo tiền tì này bà chẳng viên nâng khơi bà hai này này bà dân ai cho tôi nhì đo tiền tì bàn ai xung nhà bắt cái dân ai đô bàn tế bông bông bà dân sẽ ở trời khăn ai dân đô máu lời dân đô lại nè lời ô tô bị dân về môi và tục OP ní nhóm từ đâu xung năng chanh bà nhóm ở trong đã xung năng yêu từ hóa nè nhóm ở trong đã xung ní thế bà nhóm trong đã xung miền là so ABC miền ấy chẳng nè bông phồn bà chẳng nhóm remove về trò máu
bà hay nhom add việc remove lại nấy dân khơi lịch sồn giống dân add việc thay mà cho một lại add bà hay dân cho một cào tịt máu này lại nế như là mới xôm từ nhà bà này nế xôm từ nhà bạn bông ôn bà này nế ok chân dân ai đã xôm nế các bạn đấy so nế miền là so abc nế xôm lập sao tối tối bà dân ai đã xôm nâng các bạn này dân xôm nâng cứ bông ôn ai với ca download rồi có chân này luôn anh bán tiệt bà chân dân châu màu lại nhà bạn mánh bà lại happy company ước lại beyond well nít beyond well môi nít bà dân cho châu máu bà nít bông phôn kì nhé bà cứ sát mến tên bông phôn nít dùm rạp sát tối tối bà quạt châu chân trắng bà ok chân hay ở miền trang bà châu bà tụ nè bông phôn bà châu bà tụ happy company mà nhìn bài tới kênh mua sơ bôn chân thêm màu nè kì nhé ai đi lên mà pay nít bà chứ dùng cho bình tư hóa dùng print máu trang trang chùm nạ thân ạ ni ô tôm tịch mong bà nè nà chọp lịch mũi nè lơ nè chọp lịch pi nè bọn dân thêm nơi tần á bông bông chùi mơ máu nè nơi lịch riêng tịt bay nè bà còn bán xôn bình tư chẳng còn bán lịch bay nè ní bán xam sập bình tư lịch pi lịch mũi bà chẳng cứ sọp móc cứ vì chùm nành pi vô liền bình tên hay bông bông ai print chìa so ăn lễ xung rạp xa thông thống dân print móc cứ vì chân ta so ăn lễ bà ní bà bây dân đọc thạch ní cứ print móc chân nhà sọc mà bà ní thế nhé bông bông bà chẳng cứ rule mình tên bà cứ cả lãnh ní cứ cả lãnh tam đàn bà cả lãnh tam đàn nơi sổ bộ lập hiệp xa bà cứ cả lãnh đây bị bạ bớt dần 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 prau việc cài bắt từ say đáy bông bồn Obama mưa tới bông bồn xả nực mưa tới cứ dần bị bạ mệt tên mình đang thả sa ní quật trời đo ngày na đo thằng ngày bong lôi bà chẳng cứ vả tới bông bồn bà chẳng cứ vả ô tô quật châu riêng ngày tì đầm bầy chẳng sa nút châu riêng ngày tì đập pram sa châu riêng ngày tì đập chẳng cứ vả mệt tên vả nông ca đang thả sơn này đào ngày bằng lôi này nè. Tại bây giờ miền cam thì ni hỏi bông bồn cứ sưu mệt tên bà chẳng ô tô hơn nè. Nơi cái này ní cứ viêm miền một nghĩa sầm khăn mệt tên cứ tam đan nơi sập lập hiệp sơ bà chẳng dùng mưa sơ ai đi lên mà phơi mảnh bồn chân thím nè bà nè. Ok nè cột bong bay khai sập lập hiệp quát bà cột bong bay khai sập lập hiệp quát cứ cao sập mùi thứ ngày bà chẳng nghe bông bông khởi nhé, cái sụp mùi thằng ngày hay nẹp xem xanh giết cư sụp bộ lập hiệp tịch tịch tế chẳng nẹ đại sụp bộ lập hiệp chẳng những cái cư việc thật lẹp màu cỏ ống bà vì ở rơi ngói bà hay nẹ đại ọc sụp bộ lập hiệp cư lãng mà nơi lờ bà ô bà mà ta đôi chia xa nẹ xa cha chmù ở xa chun Krishna nế bà chun Krishna nế quát phật ngay bông lôi chùm nguồn pram thằng ngày hỏi bà hay khơi vì là hai lái bò của hồ mà chẳng còn đã bao màu phím bông bông khơi hai lái bò của hôm rồi khơi nhà so bò của hôm phim đang thả ô sao nâng đó thằng ngày bông lôi rồi có hua ngày bông lôi vậy bà chân cứ lại ni hoi cứ nghe ru dùm rạp bông bông men bà chứ bông bông mơ thằng ngày sổ bộ lập hiệp rồi bò bông chân thêm nè quạt miên sổ bộ lập hiệp chắp bị thằng ngày tí bùm mũi khai phí chân nam phí bòn mà phây mũi đó thằng ngày tí bùm vây khai pram chân nam phí bòn mà phây mũi chân quạt sổ bộ lập hiệp quạt nực chán bà chấm này ai sợ này vẫn cứ quạt off sổ lập hiệp với quạt chụp bẹ dương pram thằng ngày tiệt miền này ta bà khởi vì hai lái bò gòm đấy hồi ní ở sợ công sự kiện ní bà công sự kiện ní cứ đào thằng ngày bằng lôi lầm mồm bà chẳng đào thằng ngày bằng lôi lầm mồm bà ní cái ấy việc bà hàng dương bà chẳng bông phôn khởi sưu đấy bông phôn ai còn ní bông phôn ai sợ của bà bông phôn ai sợ tôi theo ai đi lên mà pay mà những dân sơn nó bà nó cười nháy bọn chân thêm bà ai con xa là ở toàn đo ngay bong lối ấy quạt bà nhập tì lối dò bong hoi nè ô tư hò ra nè mà ai chân trì chẳng nè quạt nè khoảng buôn ngay tiết quạt của ai bong lối môn đài hay chúng này ai sơ dư ní chăm đo ngay quạt dân tươn quạt đó nguyên lịch khách chung nằm năng tiết nè bà lịch khách chung nằm năng chọc máu bà cái giờ lại rót bao nâng hơi lạnh vật thầu bà xôm chun nồng nàng là đom lục chấm tiêu lục sấy đại chi miệt đa rước anh áp chìa bà miệt đa bảy đa rước anh áp chìa bà sa chun cái snap hết pro lấy cốt
chơi nhá chậm nâu rồi bài ca chậm nâu và chăm ngay nè bà ngay tì vụ mùi nắng bà chân bông bôn mơ bàn bì khó happy con phát tăng bì bà nè bà nè nhóm bà rích ở sâu mơ bôn chân thêm con dịp hiện nè bà bôn chân thêm dương từ tôi bàn một phần bà lá con dịp hiện đọc từ lá sâu tầm sang sắp bà lá bà thì mình trong tay bà nó bông bôn ai mơ từ mùi sắp bà đá môn bà tăng bì ngay tì mùi máu thì mùi dương bàn bà mán bà lời dương cho từ đó tăng bị khai môn máu dương ban vào màn lời dương bà này cứ dương ban pi rồi chiêng bà chưa giờ tới cứ vì nghi sưu mình tên bà vì miền rồi bài ca chăm tháng ngày bà và chăm tập đá sản dương so tam ngày khai bà dương ai chút pin máu bà chân này bà vòng ôn này happy compass dương ban từ tour bên này làm rồi đập môi hay beyond level 1 và tục ở ปี này bạn bạn này bạn này bạn chẳng cứ vi rie ở dương tam năng bọn bọn bà cứ nghi sru mèn tên bà lấy dương này dương riệp rộp chất ở hai mùi bà chẳng nơi chùm nói mà này tiết bà tệ tông chùm nói nhí cứ vi chùm nói khlâm khlâm ní đôi bọn bọn khơi nháy mà nhí cứ dương riệp rộp ở hai bà hay nơi mà này tiết cứ tiệt toàn nâng ca đi xa ấy ấy chẳng hạn ở tiêu hồ này bục lực này cứ dừng ai cọt ra vọt bục lực anh ấy nhóm xông từ ca bình dù trù trù hơi đời xa tại dừng dạy màu dù đáy hơi cứ dừng có miền ai xa và thay em tiết đây bông phôn ai mưu ai xa và thay mất này bà anh ấy tiệt toàn nâng thân đơn rồi bỏ bục lực bà nhóm xông lực mòn dạy tiệt toàn nâng bục lực với bà cứ miền thân đơn bà thân đơn lý này bà hay tí pi này cứ cắt sợi bà này cắt sợi này bà cắt sợi này cứ dùng bây giờ hoàn giải pay ship bà chẳng bột lực nam bẹt khai mãn mãn dùng sạch cho tới vi miên này con này bà dùng ai print rằng pay ship đi máu đồng bây dùng bao bẹt khai con khai nắng bao con mãn ấy mãn chẳng miên bẹt lực thực chất ấy miên chùm luôn tháng ngày quạt thuê ca ban mãn tháng ngày hơi dẹp pê để quạt bán thuê ca cho mùi dương bà này bán sai sầm buồn tháng ngày hơi bà chẳng cứ dương đằng qua miền tầng ngõ nằng bà cứ việc lùi tạm ngày mà ngày cứ việc cao mà ngày ok hay tiệt tông từ nâng sẽ thay đấy dương đằng ấy mảnh bà hay tiệt tông từ nâng vọt từ miền sa bà vọt từ miền sa này cứ dương miền tam và tục tam ấy chẳng máu bà và tục ở muối ở pi ở bay nâng và tục ở pi bà lấy ở muối hay pi cũng phải này bà chẳng cứ dương print máu này bạn chẳng này attendantly robot sir bạn chẳng này dương ai print chi visa máy có bán print chi visa ông lấy bạn có bán này còn đặt cho thật lớn này máu dương print máu bạn viết chi visa ông claim mà đòn bạn chẳng anh ấy tụt o mùi o pin này miền sao mà nè dương chân chẳng máu bạn này miền sao còn nè bạn chẳng vì miền sao sao chúng luôn sao anh này hay bóng phôi này bạn pram nè sao pram nè pro mán say mán cứ vì miền này này automatic chẳng cứ nghe sưu mẹn tên bà cái lạnh vọt miền này cứ như thế cảm thấy này cứ xoay vào vọt từng ốc bông bồn bà cho chúng ta màn tích được bông bồn khơi cái lạnh sao thamay mà anh cứ dương bình và vọt rụp tập bản năng máu đọc máu cứ view vơ cho lãng cứ dương update bà từ bộ lập hiệp tới bà nè đọc ngay bong bong lối vì miền này dương update tới việc cản từ bộ lập hiệp chân máu nè bà chẳng ní cứ nghe sưu mẹn tên là dương châu mơ cái lạnh nhà bát có thư hao đôi khi nè bà chẳng anh ấy nhóm bà vô xa môn hỏi bà ní cứ nghe sưu mẹn tên nhà bát bán xa xa dương ách đô xung đô ấy bán bà nơi khôn ông cái lạnh nè bà nâng bà chẳng nhóm mà cái lạnh thư cao bà vô trú trú lại xa dương miền ách xa mơ tiết và thêm tiết bà ô nơi cái lạnh bà châu bình tụ bà cái lạnh có xong khăn đá cái lạnh bà châu bình tụ ní bà chẳng ngồi tôi phải happy con pa bà này bình tụ dương man ở lấy nè bon dân thêm son bình tụ này cùng giải phía sam sắp bình tụ hay mua này ở mai đà ra này mà rồi bình tụ chẳng mai đà ra và còn chỉ bàn lệch muối hay sạp lên mới bà này bon bon khơi nhé mai đà ra lệch muối cái lút mà lư cái rain màu lư ô tôm tịch ở lấy nhung trong oi này cùng giải phía lệch pi mà nhé ở lấy bon bon này mà cùng giải phía bà này cùng giải phía nhung bình thống bà này cung say phe lịch pì bà lấy nhom trong ao mua bon chân thêm mà nhé đại dương bị châu mà nhỉ trong ao quạt ban lịch pì vinh trong nhom thời đại thương mạch ao ban trà ăn chiêng cung say phe lấy nhom đại này đọp bà hay tổ máu nhom đại này đọp tiết
nên nhóm đã đọc tiết 30 nè bà ổn bà hay là nên nhóm đã đọc tiết viết châu là đọc tiền trong viết châu 30 tụ rồi nhé bản trong bà có chứa cung bọn chẳng thêm bàn lệch mũi cung dự kiện lô tư lệch bầy mà đó này lấy dùng refresh hay chăm dùng chụp print bà lấy dùng mơ này bà mai đá rá cột bàn mà rồi bình tụ lệch mũi bọn chẳng thêm bà 30 tụ lệch pi hay nâng cung dự kiện mà mán cung dự kiện ní bà lệch bầy bà chẳng cứ sưu mên tên bọn bọn hay lấy một cái chiến này cứ bọn bọn ai đô bán đấy nè bà cứ dừng ai đầu bàn tam chặt bà chẳng cứ nghi sưu mệnh tên và sân này bà cứ vòng phố ai customize luôn ai bàn trả ơn mệnh tên bà hay lấy video chìa này hỏi bà chẳng bà miên chùm nói phát khát rư có nhóm này dây tới vì lưu lưu mình xong cua ấy xong vòng phố này chìa sài phóng bà hay cầm vị trí này đáy cứ dừng bà cứ dừng đạn lộ nông làm lại thu thay mẹn tên bà làm lại cọng tìm xa mẹn tên hồi ní cứ chìa xa nà đây rồi bọc con khmai bà ọt miên chùm lòng bì phân nẹ nà tế